Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Biyernes na pagkaaldaw, Viva Señor Santo Cristo! Ang pagrespeto may salambang saro, lalong-lalo na po so nagdiretso kan pagdangog sa programa ng Tingog kan Banwaan. Ang pagkapasalamat ko po personalmente. Duman sa nagdiretso sinamumuyaman na maghinanyog sa programa. Salamatunon po. Sana madagdagan tapaiyan. Sana po dahil nagbaral yun ng istasyon o nag-off kan radyo. Dakul baga tabi ang nag-antabay kaso bago. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Udyan baga sa dap-dap. Señor Santo Cristo, the home of Señor Santo Cristo. Dap-Dap Mission Church, pati naman po sa Daraga, sa barangay Santo Cristo tabi mismo. Pasalamat kita sa mahal na amang Diyos. Happy birthday sa nagkukumplean yung ngunyan. Special mention niya to Compadre Nald, sa kuyang partner si Compadre Nald. Ang pag-iriba mi sa FM band, ang 97.1 OK FM. Kumplean nyo ngunyan kan samuyang pag-iriba, DJ Toyang. Happy birthday, DJ Toyang. Maria Gracia Dinglasan. Yan. So, First Lady and the only lady ni SM Sugar Azúcar. Maria Gracia Victoria Martinez Dinglasan. Birthday ngun yan. Sa indaw ang bangkete, SM Sugar, tibad na kaantabay ka. Di pangapudan ta si SM Sugar na i-anunsyar kung saan ang bangkete. Happy birthday DJ Toyang kang 97.1 OK FM. Tingog kan Banwaan na po, nag-imbitar na mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 sa paagikan pagbutwa ning informasyon dyan, mantang kamo nagluluto na nin pangudtuhan. Ano tabi ang pangudtuhan dyan sa Daraga? Sa mga nakaantabay dyan sa San Roque kan Daraga, sa Binitayan, dyan sa Saudan. Maray na aga, lalong-lalo na kay BC Alcalde John G. Hausian. Maray na aga tabi sa imo Vice. Amigo tayo ni disdi pa kan mga panahon sa iya pang namumutang ka itong tatay. Si dating alkalde defunto. Si Mayor Hausian ka ito. So sa iyang ama. So ama ni Vice Mayor John G. Hausian. Siyempre, si dating alkalde man na Vic Perete, maray na agatabi sa imo dyan, sir. Ano lamang ang pangudtuhan mo? Kumusta man dyan, Sir Atu Lim, sa tuyang mga paraantabay sa bodega and sa opisina kan Petron Tap Gas Gasul. Dyan sa Petron Gasoline Station. The best man kamo dyan. Siyempre sa Albay District, good morning man dyan sa Saudan kay Kasag. Kumusta kamo dyan? Si Paminta, yan, tropa ni Kaloy Andes Loria dyan sa Albay District. Sara Kapitan Pasano, good morning.
Siyempre sa Ligaspi. Kumusta man ay Selmang Bahoy dyan sa Victory Village? Digdi sa Binanwahan. Kumusta na dyan si Nana Meli Tutanyez? Ain si Manuel, tabi Nana Meli. Sa'yo na naman ang lalaking nagpalak-palak. Kumusta ka mo dyan, tabi man sa Rawi, sa Gugun? Sige na naman ngayon sa imong Baldespio. Po na ngaya kang programa. At nagbabalo makita na makasulisit lamang ng paraan tabay pa. Sa Gugun, sa Bitano, maray na aga man tabi sa Indo sa Our Lady's Village. Yan, siyempre si Bong Logronio, kan Boys and Paints, kagawad Bong, maray na aga. Katuwang tadyan si Pading Jimmy sa 3rd District, ang samuyang Chief Reporter, kumparing Al Armario, Pading Jomar Bien, Joshua Bino and Jasmine Baloloy. Sa Manibela si Henry Mata. Control Technical, siyempre, ang sa kuyang kumpadre, Nal Baldo. Ang best friend ni News Director Emeritus Edwin Peralta. Tumataginting na 10,000. Limpiado. Sabi ni Pading Nal. 10 milyon nga pala nito, kumpadre. Sinasabi ko sa iyo, Pading Nal, pag lumakawan si Director Edwin, siyerto, lagarto, sigurado, asintado. Sigurado nga ni Pading Nal. 10,000. Sus Mariosep. Sa newsroom, yaon dyan, Tres Marias. Asinan sa indang news director, News Direct Mar. No tiene pegas porque es genial, así me gusta. Si Angel, si Jen, si Mary Joy. Me gusta a mí. Igwabang kami sa social media platform, tarabang-tabang sinda dyan. Pati naman si Jimos Barrios, kasabay sa production and sa social media platform, si Madam Shia Leron. Sa IT, Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning. No tiene pegas porque es Gatulos kita ng istorya dyan sa luwas. Isihon ta daw ang impormasyon ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, Sir Teo, good morning. Good morning sa mga paraan tabay location. Ano yung kita, Sir Teo, sa laog kay ng Ibalong Centrum for Recreation o ICR dahil ang reparo na digdian na paditbit na paghibog kan mga tawong mahiling sa gold medal match sa tahaw kan Bicol Region kontra Sir Teo sa Central Visayas. Natayan ta ini-schedule na naman na alas 9:30. Langya sila. Burahin ko sila. Marasa pa. Nasakto. Pero Ay dai, aabutan ko iyan in kaso. Tibaad makapuon iyan in oro atrasado. Di alas 10. Pwede ta pang abutan alas 10 imedya. pwedeng abuton mo pa, Sir Pio, minatapos pa sana bronze medal match Iyo. sa tahaw kan Calabarzon boda Negros Island region ganas so Calabarzon. Galaso Calabarzon. Anong Oo. eskwelahan ang nagrepresentar? May ko garing aram ko anong eskwelahan ining sa Calabarzon na ini. Day bale, so Calabarzon is bronze medal sa basketball men. Roger to that. Prisaa. And nagkapirang minutos na pahingalo sa mga staff and officials. And pakatapos kayon, Sir Pio, masunod na ang gold medal match kan Bicol versus sa Central Visayas kung saan na tiglalauman na medyo magiging dikdikat ang laban, Sir Pio. Para reyong Daracula, para reyong talented ang mga players sa Makawan. Pero sa ibang officials na yan, medyo underdog na yan Bicol region. Mhm. Pero kayang-kaya sa kawat sabi Sir Pio. Iyo. Masuod Pigkon lamang so binuhay lamang so air condition so frigider dyan.
maray-ray ang pagmati digdi sirpyo taday ka makamati din mas ng alingahot maski medyo nagaibog na ang tawo. Oho. Buhay ang air conditioning unit digdi. Buhay so frigidaire kang ICR. Oho. Igwang naka-standby dyan na generator ta nagtiriktok na baga so mga atletas kang prisa akan brown out digdi sa Ligaspi. Day kuma siguro po igong generator sa luwa. Yan. Sir, may generator kitang standby din. Generator ng standby. Generator? Uyan po siya. Yun. Day garing masiguro sir kung naka-standby na. Iyuta generator. championship iyan. Ha? Correct. Napasupga na kita ning gulpi sa kuryente. Akan bakong may nagtiriktok na nagiribo kaso nakaaging banggi pa yan eh. Igwan akong nagkakahiriling. Ginibong TikTok na sus Maria sa sampal na dakula yan sa tuya digdi. Sinibong katawaan na sa nabagakan ibang mga delegate tabi Serpio. Iyo. O lalo pa ini kampyonato. Siguro ho na igwa dyan yung naka-destinong kunyan. Generator set. Pero sana tayo magpasok ang kuryente batay inibagang basketball pero ini sa pinag-aabangan talagang sports. Iyo. Kada bes may mga aktibidad digdi. Pero kula pa lang talaga ining kuha na ini. At ayun. President Kevin na ini Serpio. Darakula yan na mga taga CVAA. Ha? Oo. Darakula yan. Diyan baga naghali sa Junmar Fajardo. Oo. Mm. Ang mga lawas ng pati. Jari, tarong rapas kayo sa kuya. Turog ako. Nagpupo na ang ensayo, ang warm-up? Nagpuuna, nagbaraba na sa players kan dito. Buda kay ning Region 7. Nagpuuna ang warm-up. O iingingan mo so kunyan dyan. Dahil mo na pagpapuunon. Alam niya mga talaga. na. Dahil lamang in-schedule na banggi. Asa bagay kasubangi paano? Sumutya. Aha. Bakong kasubangi ito sumutya ng prisa, Iyo. Iyo, sige. Buda kung banggi, kung magpasok ang kuryente, dahil talagang makapadagos ang kawat. Sige. Kapag pag-aga Serpio na medyo maraliwanag pa. Mhm. Kaya yung pati Serpio, nasa pag-warm up na ang Region 7 versus Region 5. Tibaad para sa lamang gold makuha medal. mo su coach dyan, kung pwede pang kung anong assessment niya sa laban. Tibaad lamang takunday ta kayo, burong aga na sana. Lulukod ko Serpio, tayo ka sa banyong ibig kantor. Lulukod ko sa coach kang Bicol, ta orawang day pa man nagpupoon. Sige daw, sisay ang Pagkaulay ta lamang na So, coach dyan. Madali tabi Yan. Serpio. Alata. at championship ini. We should root Good for morning. it. Ako po si Josephine ng DCGB. Live kita sa programa. Pwede yung Sir makakaoran madali. Si Sir Pio Fernandez po ang makakaoran. Sir Pio, si Sir George Altair versus Assistant Coach kan Region 5. Sir Pio po, DCGB. Hello. Hello. Yes, coach. Good morning. Si Pio Fernandez po ni Kandi si GB Ligaspi Tabi. Good morning, sir. Good morning, Tabi, sir. Ay, upo. Sir, kumusta? Primero, ano ang pagmati na nakaabot kita sa kampyonatong labanan sa Prisa sa tuya pang home court Tabi, coach? Siyempre, sir, we are very honored to represent Bicol. Oho. And this is our first time na makarepresent our Bicol sa Arukening Liga, Yan. which is national ini. Iyo nga ni Tabi, sir. Kaya pinagpahingo akong makuha ka mo dyan. Gari first time in history, makaabot kita sa kampyonato basketball men, Tabi. Iyo, Tabi, sir. Sige. Dakula akong Tabi ning kaugmahan para sa tuya na maging parte kita kay Aruke na istorya sa basketball. Oho. Ano ang sa imong assessment? So kalaban baga, medyo duro-dara ko lada. Ano ang sa tuyang assessment, Tabi? Yun, sir. Primero, dakula talaga yung kalaban tayo ng UB. Dakula sinda and skill-wise talagang matitibay yun eh. Oho. Ay, ano ang preparasyon na ginibuta? May radaon ta yan? So, preparation may siring manggit kiring kalaban ta. Nagpahingalo lang kami kasubang kita, bugbog na talaga sa apat na daw. Nakalima ng kawat eh. Yan. So, Oo. ang ano lang, kung ano ang kakawaton ni, kung ano ang practice ni dati, iyo lang tabi ito, ang daradara mo niya na kaso. Buda, siyempre supuso na makilapang kita hanggang sa katapusan. Yan. Oh, iyo nga ni supig iisip mi sir, duro diretso baga sukawat, bugbog na. May ibubuga pa ba yung mga atletas natin, mga players ta? Ano tabi ito, sir? Bugbog na kita. Ano igwan ning ibubuga pan sa tuyang mga atletas?
Igwa pa man, may tada pa man siyempre. Siyempre, hindi ang hinagad na na maka-antos kitang championship. Oho. Ay, igwaning mga nasa injured list kita dyan sa players niya to? Ano man po, fortunately, wala man na injury. Very good, Medyo may Tabi. mga makulog lang sila, pero kaya pa man kumawas. Sige, kayang-kaya. O di, good luck sa team. Tabi, si Saiso coach to head coach ta dyan, sir? Si Coach Alder Tabe ni, siya ang tapos si Coach Badong. Si Coach Baro. Sige, Tabi, salamat din maray, Coach. And yan na, nagbusina na. Sige. Sir, mapasalamat na lang ako Tabi sa Gabos sa Bicolano nagsusuporta. Salamat na rin ito sa Indo. Sige, salamat din marhay, Tabi. Salamat. Good luck. Okay, Tabi, sir. Okay, thank you po, sir. Thank you. Alright, Sir Pio, si Assistant Coach George Altair versus Team Bicol. O ang kalaban ni Daso University of Visayas. Mga sarakula talaga. Nay. Pero may puso pagkada sabi ni Coach. Yes. Ganun. Okay, Tabi, Sir Pio, ongoing on warm-up sa duwang grupo. A few minutes, mapo na ang gold medal match kaining Bicol and Central Visayas. Nagidakol na ang tawo Iyo. sa ICR, Tabi, Sir Pio. Pasiriring, Oy, mga Liga Espanyol ba yan? Haraniman sa nago. Pasiriring sa ICR, ha? Makibayad. Burungugon tang University of Visayas naan. Makibayad. Aramo-araw kita kay ni kapassionate because tigsusubay-bayan ta ini na prisa manangga. This is the very first time na makaabot ang team kan basketball kan Bicol sa finals. Correct. Home court ta pa. Pasiriring na kamo dyan sa ICR dahil maning bayad. Correct. Bungugon ta magdarag mga tambol, kaldero, kasirola. Gabos na pwedeng iraw-raw sa kariribukan. Lawi-lawi. Lawi-lawi. Pana. Pero let's root for our team, basketball team. Anong color kang uniforme kang kunyan? Bicol, anong color? So green? Ang Bicol, dark green na may yellow. So Armando Cope College yan eh. Tapos ang UV, ining Bisaya, green na may puti. Green na may puti. Uy, magpasira rin na dyan sa ICR. Dahil pa man ng eskwela bagaho. Yan nahihiling sa satuyang kunyan. DCGB live sa internet. Nagpa-practice na. So sa tuyang team, Armando Cope College. Nakamali siya mangyari sa mga arene on digbita. May nakul sa nangyayang tabo. Pag may kawat ang Bicol, Tama, dapat lang. Nga demonyo si Sige, basiriring. Lusob kita sa ICR. Lusob sa ICR, Tabi. yes, correct. Sige. Sir Pio, so yan ang presenting ganap digdi sa ICR. Abangan ang gold medal match. Bicol versus Central Visayas. Sige. Pino, DCGB. Thank you so much, Joshua, diyan sa Ibalong Centrum for Recreation. Pasiriring Tabi dyan sa ICR, pasiriring na dyan, ang alas 11:30 tapos na yan. Laban kan Bicol. This is the very first time na makaabot yung basketball team, men's division sa Prisaa, home court na pa. Kung sinasabi ko sa inyo. Iyan na University of Visayas, dyan hali si Junmar Fajardo, Padingnald. Saro iyan sa mga pinaga-scoutan kan PBA. Mga scouts kan, teams kan Philippine Basketball Association. Darakula yan, haralangkaw yan dyan sa University of Visayas. Hali dyan si Junmar Fajardo. And malay mo, ining sa tuyang Armando Cope College, makadali, inasabi ko sa inyo. Kaya pasiriring dyan, magdaranin mga tambol, kasirora, kaldero, kawali. So gabos na pangraw-raw. Daraho na dyan. Let's cheer and root for our Bicol men's basketball team, yung Armando Cope College dyan sa Prisaa. Taon-taon na ni Bapa, pakalis ka nagkapirang pagiromdom, alas 9:29. An oras hatod sa Indokal. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May right med ba para sa allergy? Check. May right med ba pampalakas ng resistensya? Check. May right ba para sa body pain? Check. Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Noong Speed Shop, Noong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork. Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na saba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and Bayan. All day, daming choices. I'm a pusugera for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg desal, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. I'm a pusugera. Mac-saver, sulit busog meals all day para I'm a pusugera. Cheesy Egg Desal and Longganisa only available during breakfast hours. McSavers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide.
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asim kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center
Centrum for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Badya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Igwa akong may picture, to na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters,
Kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Dagdagan taan bulos nin informasyon dyan sa luwas. Si Jasmine may istorya. Jasmine, go ahead. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Asin sa tuyang mga paraan tabay para sa dagdag niya tong bareta puon ngunyang bulan kan Hulyo 2024, makolekta nin buffer stock fund sa gabos na miyembros konsumidores an Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO, kantidad G's pesos na ipapaatob ninda puon ngunyang bulan sagkod sa laog nin tulong taon. Sigun sa ALECO, ang kantidad na makokolekta sarong restricted fund na gagamiton sana kun igwang mayor na kalamidad, siring kang linog bagyo asin pagtuga kang bulkan, asin iba pa para sa pagpapakarahay nin mga ekipahe. Katakod ka ining buffer stock fund basado sa Board Resolution number 103 Series of 2023 na basado man sa ALECO kang nakaaging agma kuta na 20 pesos ini kudi dahil sa pakihuron kan mga miyembros konsumidores naging 10 pesos na sana ini. Yan po ang mga dagdag na impormasyon. Jasmine, Yes, Tabi Sir Pio. igwa ka na lamang ning na-follow up ka na pwedeng makuhaan tanin pahayag tayo. Nagluwas na bagaan sa Facebook, kan ALECO. Igwa ka na lamang nakuha ang kaanin pahayag dyan sa ALECO na kung arin iyan mapuon, dispues kung sagkod no arin iyan kukolektahon na 10 pesos. Ano yan 10 pesos na kada bulan o 10 pesos kada dagdag na 10 pesos kada kilowatt hour na konsumo ta sa kuryente? Over. Iyan po, Sir Pio, na impormasyon, tiga-kontakta po si spokesperson kan ALECO, si Ma'am Ange Galero, kudi da ipa po niya to nakukontakta, Sir Pio. Tayo, nagluwas na istorya ang paano sa Facebook. What we need is the follow-up. Tayo na gustong masabutan ta. Nagluwas na sa agma. Ngunyan, pirang taon iyan tabi iimponer kan ALECO, dispes no arin mapuon or and idagdag tapa ang 10 pesos kada kilowatt hour ba o idadagdag lang duman sa total na halimbawa ang konsumo 200 pesos, dadagdagan lang ng 10 pesos. Roger to that, Tabi Sir Pio. Sige, okay, sige. Opo, yan ang magdagdag na impormasyon. Hali sa luwas, Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you so much, Jasmine. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa luwas. Nasa linya man si kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy. Yes, salamat Tabi pa rin. Maray na aga sa mga parantabay. Yaw kita ngunyan diki sa Zone 1 sa Banwaan kan Libon. Dahilan sa digis na sa Kibos ang ngunyan, ang ako Bicol Tarabangan na Caravan, kung saan sa ngunyan dakol na ang mga tao na gikan sa mga barangay na gustong mag-avail ka na mga serbisyos na pinag-officer ka na ako Bicol Natural nakaprintera digdi an persos na Ma'am Sally, so mga congressmen, pero dahil ko sabot kun magabot para Congressman Saldi ko, Board of Director Pido Garbin, Bungalon Congressman, at yan, ilingon ko kung susok sa schedule, matungaan mga ini, ay na si Ma'am Sally ta, makiki-update kita. The same na mga servisyos kay ni Tabi pa de medical dental mission, free haircut, free massage, arog kan mga pinagigibo sa ibang lugar na pinagigibuan kaning Tarabangan Caravan. And sa ngunyan,
itong sa mga yaon pa, sa mga harong naghahanap kan na location, digdi sa nasinda sa lumang merkado publiko Purabiran Sentro, yaon digdi sa likudan, na pinagigibong tarabangan karaban sa Banwaan kan libon sa mga oras na ini. Nahiling ko di kitabi pa di dakol nagpapa-check up. Dakulan mga bulong, may mga libreng bulong na yaon digdi asin na yaon man anis persos katabangan ka na mga nasa ahensyas kan gobyerno, Bureau of Fire, Philippine National Police, yaon sa reparo digdi sa lugar na ini. Sandali lang. Okay. Tama ko kita kitsimpo. Kundi very busy si Ma'am Sally Tabi Bade. O necessary na lang. O necessary sa Tekton. Tekton, tama sir. Sa DCGB kita. Si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Sir Manny ano po? Manny Susano. Okay. Sir Manny, ano nga ni Pan Tekton na ano ang mga serbisyo na pinag-operation mo niyan sa Katabangan sa partnership pa ngayon ako Bicol digi sa Tarabangan Karaban na yaw kita ngunya digdi sa Libon. Si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Okay. Good morning po, Sir Pio. Ini pong Tekton Global Technologies Foundation, kapartner po ini kan ako Bicol digdi sa ako Bicol Tarabangan Karaban. Ang pigahatod ta po digdi itong libreng training sa mga TESDA courses kung saan po sa mga taga-Libon na daing tsansa na makaduman sa sentro sa Legazpi halimbawa pinagtatawan takikyansa na makapag-enroll digit sa mga libreng TESDA training. Of course, makulang po Tekton Sir Pio ang kairiba kadigdi kundi pati itong sa mga ibang partner school kan ako Bicol sa pakikipagtabangan sa TESDA kung saan pwede mag-eskwela ang satuyang mga pag-iribang mga Bicolano. Niyan, oho. Anong mga training, Sir Manny, so available tabi dyan over? Ang mga kuyan po digdi Sir Pio, actually sugabos na nakarehistro sa TESDA na mga training pwede nindang enrollan. So halimbawa ang yaraon po digdi na nahiling ning pinag-enrollan kang mga naga-dirigde, nagadurulok sa tuya, naghahanap sila ka itong sa caregiving, itong sa kunyan, sa welding, sa massage, sa iba-ibang mga agricultural na mga kurso, halimbawa organic farming, karon po digdi. Nagkapira lang iyan tabi Sir Pio sa mga pwedeng kurso. Actualmente igwaki paabot sa Sangatos, sobrang Sangatos sa mga kurso na pwede nindang enrollan. Yan, magayon iyan Sir Manny, kapital na ninda iyan habang buhay. Ano, tabi? Ayo po. Ayo po. Sige. And kuyan man po ini Sir Pio nga ini ang saro talaga sa objeto ni Kong Saldi, saka ni Kong Gil, saka sa tuyang mga pag-iribang mga kuyan sa ako Bicol party list, si Sir Christopher Co, saka si dating congressman Pido Garbin, na bakusan na po ito bagang sa ngunya ng mga katabangan. Although iyan po, kakulaon din ang tabang na pinagtatao dyan kang ako Bicol sa mga presenteng pangaipo, alagad apwera kayan, pinaghihiling po kan sa tuyang mga congressman na dapat apwera ka itong sangunya na pangaipo, matabangan ta din sila magpreparar sa tindang futuro. Daining edad iyan na limit tabi, Sir Manny, ano? Daiman po, daiman. Kunyan, huyan ang ano lang po kay ni kang TESDA, siyempre, dahil sila pwede mag-enroll na 2 courses at a time. So 1 course at a time, for as long as nakaipuhan nila sa tindang hanap buhay. Pwede dyan nga tubero para welding. Magmaneho kan dump truck, bulldozer. Yes. Yan. Iyo po. Iyo po. Lalo na lang, yan po tabi, Sir Pio, kaya, yan ang mga kurso talagang mga highly demanded. Pakusa na digdi sa tuya, pati sa abroad. Pwede maging pilotong eroplano. Yeah, actually Sir Pio, igwa kita ki mga nag-graduate, natabangan kang ako Bicol,
Kasangon niya, nasa aircraft maintenance. Yan ang gusto kong sabihin. Yan pong mga welders na yan, ang iba kaya, nakakwalify sila dyan sa aircraft maintenance. Magayon na trabaho yan, aircraft maintenance. O yun moan. O di sige Sir Manny, bahala ka na dyan kay Pading Jimmy, pamirindala lamang yan dyan ha. Iya po. Ako sa namirindal. Okay. Sige po, salamat. Okay. Kaya tabi pa rin, sa merindalan, dahil ka maghadit di kita. Maski sahin, may kuhan, may pagkaon, may kape, may nagtatangro kay kung ano-anong yaon digding matitimo-timo di sa mga beneficiaries na yaon digding niya tabi pa rin. Okay. Oh, what happened? Go pa rin. Go ahead pa rin. Iwan sa natabi pa rin, medyo maribo ko na kaya digdi sa koyang lugar. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Mabalta kita, kumpadreng nalta may mga hanap buhay ka baga dyan. Buda mabareta si Ciara May. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Camille Pratsiambao po,
Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po langgi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one. Always at your service. An oras alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sapat na ang sarong executive order para ipautob ang direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. na ipagbawal ang gabos na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa nasyon. Ini ang tinauwan doon ni Solicitor General Menardo Guevara matapos ang pahayag ni President Marcos sa iyang State of the Nation address kan Hulyo 22 na punduhunan operasyon kan gabos na POGO sa nasyon. Sigun kay Guevara, nasa jurisdiction kan Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang gabos na gaming operations alagad ini ang direkta man na nagre-report sa Office of the President kung kaya sapat na ang executive order o iba pang administrative issuance para papunduhon ang nasabing mga negosyo. Yan ang pangalas Jess na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon.
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravvax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan, yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito papel binang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Pading Nald. Si Jasmine, naka-standby giraray. And siyempre, masunod si Pading Jomar. Ikaduwang kabtang na kita kan programang Tingog Ganbanwaan.
Jasmine, good morning, Giraray, please go ahead. Yes, good morning tabi Sir Pio. Asin sa to yung mga paraan tabay, nakaulay ta na po Sir Pio si Aleco, spokesperson Ange Galero. Asin may kinaaraman ini duman sa follow-up ta manungod sa pagkolekta kan buffer stock fund sa mga registered member consumer. Epektibo da ini tabi Sir Pio sa reading ngunyan kana bulan kan Hulyo. So per total bill tabi ini Sir Pio, madagdag ning 10 pesos sa total na bill kan mga member consumer. Monthly tabi ini Sir Pio for 3 years ini mangyayari. Asin sigun man tabi kay Miss Ange Galero, bako po ini per kilowatt per hour ta magiging mahalon ang bill bayadan kan mga member consumer. Yan an kuan an bagong twist kan istoryeng anta at least na decipher ng maray naintindihan na dai mabigla so sa tuyang mga konsumidores para antabay entire albay na dadagdagan ning 10 pesos so total na bill and sa laog iyan in 3 years Roger to that Sir Pio. Yan sa laog ning 3 years and exclusively para iyan sa emerhensiya. Opo tabi Sir Pio, pag may mga mayor na kalamidad in pagpapakarahay manin mga ekipahe in kaso may mga emerhensya. So after 3 years dai tasabot kon idiretso iyan or data maagi naman siguro sa asembleya, Roger to that tabi Sir Pio. Okay, so at least iyon na madagdag ning 10 pesos sa tuyang bill sa kuryente for 3 years. Garuan ka ito so igwa man ning ginibo kaan panahon ka ito ni then Governor Joey, now Congressman. So kaito pang mga nakaagi, igwa man ning pick up so termino ka ito, igwa mabaga pigdagdag sentimo sa nangani parang centavos lang Jasmine kaito mga nakaagi na pigdadagdag sa bill ngunyan 10 pesos. So total pala na takon kada kilowatt hour man agad magugulpi man. Yugon mo an 10 peso. Yan palang 10 pesos ang dagdag. Sige. Opo, yan ang mga dagdag na impormasyon. Hali sa luwas, Jasmine Baloloy with Boy DCGB. Thank you so much Jasmine sa dagdag na istorya. So yan na po tabi na klarar na kan Albay Electric Cooperative. Dagdag po yan na 10 pesos duman sa total bill. Monthly for 3 years tabi. Aprobado man yan sa Annual General Membership Assembly yung AGMA. And we presuppose na ayan po nag-agi man sa tamang administrative procedure. Inda ko kung kaipuhan ng aprobasyon kang NEA, kang National Electrification Administration. Ayan na dagdag na singil naan. Igwa nang ginibo kang kaito pading narumduman mo, so sintabos lang. So parang emergency fund yata yun sa Aleco. Yun, halawig itong pinag-implementar. Duman nagkukuaman kan dagdag na kapital para po sa Aleco. Sige, taon-taon tababeltadahan tayan. May mga istorya muna kita. Si Pading Jomar. Pading Jomar, anong nangyari dyan sa first? Good morning. Salamat Pading Pio. Good morning. Good morning sa mga paraan tatay. Sa dagdag na bareta, dagdag man na security personnel ang pinagahagad kan principal kan Tabaco National High School, ang pinakadakulang public high school digdi sa Primer Distrito kan Albay na namumugtak sa Tabaco. Pangani na mas mapagayon ang serbisyo ninda sa mga estudyante sa pagikan pagbukas kan duwa pang gate kang Tabaco National High School. Ini ang tinawanin doon ni Madam Elena Tasik, ang principal kan Tabaco National High School. Matapos na maging bisita ini kan regular na sesyon kan sanggunian na panglungsod kan Tabaco. Tangani na ipaabot kan sanggunian ang request kan mga punong barangays, kan duwang barangay na nakapalibot sa high school, ang barangay Bangkilingan and barangay Matakbak, na mabuksan itong mga gate na atubang sa saindang barangay. Ang sitwasyon paring Pio, ang Tabaco National High School, ikong 4 na gate, 2 sa atubangan, gate 1 and gate 2, sa may gilid, sa partikan barangay Bangkilingan na iyo ang gate 3, mantang ang saro naman duman sa walang parte man na gilid
na atubang sa barangay Matagbak. Bigahagad kan mga barangay officials kan barangay Matagbak in Bangkilingan na buksan kan Tabaco National High School ang Gate 3 and Gate 4. Ito bagang sumanga sa side, mag-inibong na gate tabi pa ding piyo. Opo. Tangani maging easy access ini kan mga estudyante, maging kan sa mga tricycle, pwede na magparada duman sa tangod kan mga gate na ito para masa dayman madipisilan ang mga estudyante sa paglaog asin paguli sa eskwela. Ang compound kaya kan Tabaco National High School dakulao na maray sabi pa ding piyo hektarya ini kaya kung ang gate sa nang pigiyutilas ining sa atubangan so mga aki na ang harong nasa likodan na porsyon kang eskwelahan mabaklay kiharayo pasiring sa atubangan kang eskwelahan. Then, mabalik man sana duman, makaagi na sa luwas kang tinampo, mabalik na naman duman sa nababaklayon para makauli sa eskwelahan o kaya makaduman sa paradang kan tricycle. Sinabi kan mga punong barangay na sana mabuksan ang mga ito para madali ang pagluwas sa laog kan mga aki. Dahil magkonsumo nin dakulang oras, dahil pa mapapagal nin maray ang mga aki. Alagad inako ni tasik ang suwestyon na ini, pero sa kondisyon na dapat na matabangan sinda kang lokal na gobyerno kan Tabaco na makabuktak nin mga kadagdagan na mga security guards dahil ang takay po nindang destinuan nin security guards ang duwang bubuksan na gate. Ang kay po na security guard kada gate is anom dahil ang taduwa-duwang duty, free shifting ini. Kaya bali dosing security guards ang kay po kung kay po nabuksan ang duwang gate na ini. Nagtugaman ang Sangguniang Panglungsod kan Tabaco na ihinguwaho ninda na mapaunran ang request na ini kang Tabaco National High School. Tangani na mapaunran man so request kan mga barangay officials na mabuksan itong mga gates na atubang pasiring sa saindang kanya-kanyang barangay. Roger. Yan pa rin mga dagdag na balita, Jomar Bien, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Sa Tabaco City o kasubago so first period lamang so Bicol 17-20 ngunyan pira ng running score alang hiya talaga laban lang kita sige yan Sir Alvin, good morning Sir Alvin Gapayaw yan tapos kay Madam Merly Caceres 36-29 second quarter na. Yan. Lamang ang Bicol. Ay, sinasa. Sige. Pasiriring sa nagdagdag man lamang so kunyan. So, naghiriling. Paghali mo duman, Joshua. Dagdagan ta pa. Tambulon tang tambulon. Magdarang mga kunyan. Kung ano-anong pwedeng pukpukon. Nganing manggana kita kunyanta mapakusog ta ambot kan sa tuyang mga basketball players. Okay, ipinagpa-follow up ta ki Jasmine itong so buffer fund sa bill daang ngunyan may paabot na sa to ning informasyon listener man niya to. Salamat digdi sa nagkaperang nagte-text man po na igwa na daan ni nag-appear na araw kay na buffer fund yan 10 pesos po yan. Tarabangan ta na po maski puro pa tarabangan ta na sanaan aleko ta iyo baga ini so kagustuhan kan mayoriya nagamit pangani baga ining sistema kan kunyan kan serbisyo asin supply nin kuryente sa politika. Sa totoo lang napadali so pagpalis kaan hali sa APEC pasiring giraray sa Aleco Padingnal because of politics. Sa totoo lang, saro sa mayoriyang nakapadali kan pagpalis kan hali sa APEC pasiring sa Aleco politika. Ginamit baga ining saro sa political battle cry ni dating Governor Noel na sa kampanya. Now, so kan manggana baga si Governor Noel, talagang tinutukan niya ayan, nakabalik baga sa Aleco. Di iyo. Nanggana man si Governor Noel and the rest is history baga na nahali isa sa pagka-gobernador, so Aleco yaon dyan. Okay, so
dumang kita sa Aleco tarabangan ta na sa ininta, iyo baga ini sugusto ta. Biyo baga kita nag-arabibar, nagparakpakan, yehey, day na so apek, day na so langkaw na singil kang kurente kan apek, day na suburo brown out kan apek. Iyo baga pa di so reklamo na kuan ka ito. Kung ano ang reklamo tangon yan sa Aleco, iyo man girarayan. So, kaitong reklamo ta baga sa apek na naghuhuna kita na kan ipalis na sa Aleco, we will not jump from the frying pan pasiring sa kalayo. Naday kita madokso, hali sa kawali, pasiring sa kalayo. Yan. So anong nangyari tabi? Di nahidali, so pagpalis kan manahimiento kan kooperative ng kurente from APEC, grabe sudagi ta kay tubaga sa APEC, buro brown out. Iyo ini, kung ano ang namamati ang tangon yan, iyo man girarayan ka ito kan APEC, iyo man, daing pagbago, inda ko sa nangani, kung sa hiling nindo, naglala o dai, kamo na sa napo tabian magdeterminar. Yan, kamo na sa napo magdeterminar. Yan, tanagalaong kita na mapapakaray. Mapapakaray ini. Okay, now, tayao na dyan, tabangan ta na po. Dai na kitang padumanan, kundi kita magtarabang-tabang na. Pading nahidali. Kay ito baga paano kan APEC paso nagpapadalagan kan kuryente digdi sa Albay, sa serbisyo. Nagbubutwa na bagaan kagada na ano na nga ining APEC, brown out, halang ka ang singil gabos. Halang ka sulibel kan dagit kan tao. Ibalik na sa nangya sa Aleco. Okay. Durante kan oras na ito, nagtataram kita, opo, dai kita kontra sa pagpalis kayan giraray sa Aleco. Pero dapat isipon tang maray, kung ipalista na yan sa Aleco tabi, ano po, igwa kita na ning handa na siring baga halimbawa sa sarong auto na nagdadalagan kita na flat, igwa kitang ready na goma na automatic, pwede tang isulit tanganing diretso giraray ang dalagan kan auto. Iyan ang gusto tang sabihong ka ito. Isipon tang maray, opo, mapahali ta su APEC. Pagpalista sa Aleco, igwa daw kita nin preparadong sistema, primero, financial aspect, ikadua, technical aspect, ikatulo, administrative aspect na ready na, preparado na pagkaaga, pag-ahali kan APEC, pabalik na sa Aleco, isi-switch on ta na sa naiyan. Primero, financially, igwa daw nin kapabilidad, so Aleco na ready kwarta na yaon dyan makukua anytime na pag may kaipuhanan ng i-rehabilitar na mga pasilidades, substation, service vehicle, linya, recloser, transformer, kontadores, igwang nakahanda na daw. So Aleco na ready anytime. Nakaipuhanan niya o na. Iyan so question ta ka ito na dapat ang punto ta ka ito i-ready na kuta na iyan. Tanganing pag nahali na sa APEC, so manahamiento kan pagpadalagan ng kurente sa Albay, daita na ma-experience yan, so ipigreklamo niya tong klase ng serbisyo. Now, seemingly, dai po sa financial aspect seemingly sa financial aspect. And igwa kita nin pruebas kaan, dainin kapabilidad, nata hilingon nindo. Kaipuhan pang tabangan kan gobyerno sa paagi kan pag-appropriar ning kwarta, sa paagi ka itong Committee on Appropriations, Chairman Saldico kan ako Bicol, na makakuanin pondo sa gobyerno kabangang bilyon de pesos. Pinag-alukar, igwaning lay na pigbabasarangkaan ang gobyerno na pwedeng tabangan ang mga ailing cooperatives, lalo na itong inagihan nin mga kalamidades na dai pa nakaka-recover por dahil sa mga kalamidades na yan. Igwaning sarong akta republika na pinagbasaran sa Kongreso, so Chairman Committee on Budget and Appropriations, sa Congressman Saldico, na makakuanin pondo sa gobyerno na itaod yan sa APEC, dai nin kwarta su Aleco. Daingan ni
nya to aram kung susatuyang monthly consumption so konsumo man kan Aleko ha so konsumo kan kooperatiba ning kuryente tay ni bagang Aleko nagbabakal man ning kuryente sa mga power suppliers duman sa wholesale electricity spot market nagbabakal man sila dyan dayta nga ni isi on a monthly basis kung natataparan kan Aleko so pambayad maninda sa pigbabakalan nila ning kuryente yan kung kulang ito mas lalo na nakulang sa pangrehabilitar. So seemingly, bako preparado. O kaya nagrereklamo ba kita ngunyan, brownout. Ano ang sabi kan Aleko? Gulpi ang diferensya, transformer, kontadores, substation, kable, recloser, gabos. Pero sa inma ko aning kwarta, na duman nga ni sa satuyang oral daw na bill na pigukolekta sa satuya bulan-bulan kulang pang pambayad duman sa kuryente man na pigbabakal kan Aleko. Iyan supuntuta ka ito kundi nadadagit ka ito sa mga listener daing nagre-react na pabor, pambihira. Basta kami dagit. Dagit sa apek, ibalik nan sa Aleko. O pagbalik sa Aleko, tal kumista, anong nangyari? Garuman sa naso nagpadalagan kita ning auto na flat, ay daipalan kitang reserbang goma. Diday nag-abantiso auto. Bagaman maabantiso auto, haloy. Nagdisponer pa nin goma. Na pang salida duman sa naplat na auto. Iyan supunduta ka ito. Now, we are experiencing it ngunyan. Sa financial aspect pa sana yan ha. Kung daing nga itong kabangang bilyones de pesos na ito, nasabi madali ng ibiding para sa mga iyan na kunyan, mga transformer, gabos-gabos, mga substation na ma-resolver kang problema ta sa kakulangan ng voltahe, pagparaburo brownout, dakulang bagay na po yan. Kung dahil patinabagan kan gobyerno, sa inma ko kaitong kabagang bilyon, at no cost, dahil nin babayadan so Aleko. Tabang yan kan gobyerno. Now, with this, na 10 pesos na kukolektaon sa tuya bulan-bulan, dakulang tabang ta naman ini sa Aleko. Yun ang pigasabi ta, magsarabay-sabay na kita, tayao na yan dyan, iyong gusto ta, ibalik sa Aleko, tarabangan ta na tabi ini. Tapa numan, kita man sana, an masuprir kan kadipisilan, kung kita padagos ng magpara, kung ano-ano na saan man kini, kung iyao na dyan Sa tuya ng sabi na nga akseptaron ta, iyo bagay ini so gusto ta. Pero it will take a lot of time. Yan ang sabuto niya to ha. Iyo man ini sabi baga kan ape ka ito. Kaya so sa indang kontrata nga ka ito, 25 years. Pero nakat short ta, grabe baga sudagit kan tao na ka ito. Uminabot pa so panahon politika. Yan. I-explikar man kan management kan Aleko, pirang taon bago marehabilitar. Primero, iyan sa ng mga linya ng kuryente. Pirang kilometros, ribong kilometros ang kaipuhan na salidahan na mga substandard ng linya na bako ng supo ngunyan sa kuryenteng nagtutulay dyan. Tani ba bagang mga linya pa dingnal, mga luma na, dahil na kaya subultahe. Yan saro yan sa mga kausa, kan mga brownout. Pirang taon ang kukonsumuhon bago iyan tabi makumpleto talaga. Taning nasasabutan kan publiko. Pirang bulan ang paghibukan bagong mga pagrehabilitar kan mga substation. Pirang bulan kita bago makakatipon ning sufisyenteng kaipuhan pinansyal tanganing ma-asertar asin madiretso ang dalagan pinansyal kan Aleko. Ipasarabot man iyan face by face unin na tabi tanganing naiintindihan po. Tayo masana, kita masana tarabangan digdi. Idiretso ta na po yan ha. Sa pangarang kambilog na puwersa kan news team dyan sa luwas asin pag-iriba digdi sa laog maging sa technical asin sa newsroom sa production. Kami po naglalaom na natawan minanamang kamo ning serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa presenteng simana sa pagikan informasyon kalingaan asin iba pa sa programang Tingog kan Banwaan. Happy weekend! Viva Señor Santo Cristo!